a crushing sense of defeat and Kui despair. Jeesus ristil kannatas ja suri ning tema keha elutuna hauda pandi, haaras tema jüngreid muserdav lüüasaamistunne ja meeleheide. Vaatamata sellele, mida päästja oli korduvalt oma surma ja sellele järgneva ülestõusmise kohta rääkinud, polnud nad sellest aru saanud. Kuid tema ristilöömise süngele pärastlõunale järgnes peagi ta rõõmuküllase ülestõusmise hommik. See rõõm saabus aga alles siis, kui jüngrid ülestõusmist oma silmaga pealt nägid, sest isegi inglite teadaanne, et ta on ülestõusnud, oli esmalt neile arusaamatu. Ülestõusmine oli midagi nii enneolematut. Maarja Magdalena ja mõned teised ustavad naised tulid tol pühapäeva hommikul varakult päästja hauale ning võtsid ühes lõhnarohud ja salvid, et lõpetada võidmine, millega oli alustatud, kui issanda keha kiirustades enne lähenevat hingamispäeva hauda oli pandud. Tol hommikul tervitas neid lahtine haud, millelt oli kivi eest ära veeretatud ja 2 inglit, kes kuulutasid: miks te elavat otsite surnute seast? Tema ei ole siin, vaid on üles tõusnud. Tuletage meelde, mis ta teile rääkis veel Galileas olles. Kui ta teile ütles, et inimese poeg antakse patuste inimeste kätte ja lüüakse risti ja 3. päeval ta tõuseb jälle üles. Tulge siia, vaadake aset, kus ta on maganud ja minge usinasti ütlema oma jüngritele, et ta on surnuist üles tõusnud. Maarja Magdalena vaatas hauda, nagu inglid olid palunud, kuid tundus, et tal tekkis peas vaid kinnisidee, et issanda keha on kadunud. Ta kiirustas apostlitele sellest teatama ning oli Peetruse ja Johannese leidnud, ütles ta neile: nad on issanda hauast ära võtnud ja ma ei tea, kuhu nad ta on pannud. Peetrus ja Johannes jooksid kohale ja veendusid, et haud oli tõepoolest tühi, nähes surnulina maas olevat ja higirätikut, mis oli tema pea peal olnud, ise päänis kokku mehitud teises kohas. Johannes oli ilmselt esimene, kes ülestõusmise hunnitud sõnumit mõistis. Ta kirjutas, et nägi ja uskus, samal ajal kui teised ei saanud veel aru kirjast, et Jeesus pidi surnuist üles tõusma. Peetrus ja Johannes lahkusid, kuid Maarja jäi maha ja leinas edasi. Vahepeal olid inglid tagasi tulnud ja küsisid Maarjalt hellalt: naine, miks sa nutad? Ta ütleb neile: nemad on mu issand ära viinud ja ma ei tea, kuhu nad ta on pannud. Samal hetkel ütleb nüüd tema tagaseisev üles tõusnud päästja: naine, miks sa nutad? Keda sa otsid? Naine mõtleb tema aednikku olevat ja ütleb talle anuvalt: issand, kui sina ta oled ära kandnud, siis ütle mulle, kuhu sa ta oled pannud ja mina toon ta ära. Vanem James E. Talmage on kirjutanud: ta rääkis Jeesuse oma armastatud issandaga, kuigi ei teadnud seda. Üks sõna tema elusalt huulilt muutis naise ahastava kurbuse rõõmujoovastuseks. Jeesus ütleb temale: Maarja. See hääl, toon, õrn aktsent, mida Maarja oli varasematel päevadel kuulnud ja armastanud, tõmbas ta välja meeleheite sügavusest, kuhu ta oli vajunud. Ta pööras end ümber ja nägi issandat. Rõõmujoovastusest sirutab naine käed, et issandat emmata ning toob kuuldavale vaid armastust väljendava ja kummardava sõna Rabuni, mis tähendab mu armas õpetaja. Ja nõnda oli see õnnistatud naine esimene surelik, kes nägi üles tõusnud Kristust ja rääkis temaga. Hiljem samal päeval ilmus Kristus Peetrusele Jeruusalemmas või selle lähedal 2 jüngrile teel Emmausse ning õhtul 10 apostlile ja teistele, ilmudes äkitselt nende sekka ja öeldes: vaadake mu käsi ja mu jalgu, et mina see olen. Katsuge mind kätega ja nähke, sest vaimul ei ole liha ega luid, nõnda nagu te näete minul olevat. Ja et neid siis veel enam veenda, kui nad rõõmu pärast veel ei uskunud ja imeks panid, sõida nende ees küpsetatud kala ja meekärge. Hiljem õpetas ta neid: te peate olema minu tunnistajad Jeruusalemmas ja kõigel Juuda ja Samaariamaal ja maailma otsani.
Peale nende kindlate tunnistuste Jeruusalemmas on meil üles tõusnud issanda võrratu teenimistöö ka lääne poolkera muistsete elanike juures. Ta laskus küllusliku maal taevast ja palus kokku tulnud rahvasummal umbes 2500 ükshaaval ette tulla, kuni nad kõik olid tulnud, pistnud oma käed tema külje sisse ning katsunud tema kätel ja tema jalgadel naelte jälgi. Ja kui nad olid kõik käinud ja olid ise tunnistanud, hüüdsid nad ühel häälel, öeldes: Hosianna, õnnistatud olgu kõrgeima Jumala nimi, ja nad langesid maha Jeesuse jalg ette ja kummerdasid teda. Kristuse ülestõusmine näitab, et ta elu ei sõltu millestki ja on igikestev. Sest otse kui isal on elu iseeneses, nõnda on ta andnud ka pojale, et elu on temas eneses. Jeesus ütles: sellepärast isa armastab mind, et ma jätan oma elu, et seda jälle võtta. Ükski ei võta seda minult, vaid ma jätan selle iseenesest. Mul on meelevald seda jätta ja mul on meelevald seda jälle võtta. Päästja ei vaja elus püsimiseks toitu, vett, hapnikku ega mingit muud ainet, väge ega isikut. Nii Jehova kui Messiana on ta suur mina olen, ise eksisteeriv Jumal. Ta lihtsalt on ja jääb alatiseks. Jeesus Kristus sai oma lepituse ülestõusmisega jagu kõigist langemise aspektidest. Füüsiline surm on vaid ajutine ja isegi vaimsel surmal on lõpp, sest kõik naasevad vähemalt ajutiselt kohtumõistmiseks Jumala juurde. Usaldame täielikult tema väge ja oleme kindlad, et see saab jagu kõigest, et tagada meile igavene elu. Sest kui juba surm on tulnud inimese kaudu, siis on ka surnute ülestõusmine inimese kaudu. Sest nõnda nagu kõik surevad Aadamast, nõnda tehakse kõik elavaks Kristuses. Vanem Neil Maxwelli sõnul tegi Kristuse võit surma üle lõpu inimeste jaoks ohtlikule olukorrale. Nüüd on järel vaid isiklikud ohtlikud olukorrad, millest meid tuleb samuti päästa tema õpetuste järgi, kes päästis meid üleüldisest väljasuremisest. Kristus rahuldas õigluse nõuded ja astub nüüd õigluse asemele, ehk teisisõnu võime me öelda, et tema on õiglus, just nagu ta on armastus. Samamoodi, kui ta on täiuslik, õiglane Jumal, on ta ka täiuslik, halastav Jumal. Nõnda ajab päästja korda kõik asjad. Ükski surelikkuse ülekohus pole jääv, isegi mitte surm, sest tema taastab jälle elu. Ükski kahju, puue, reetmine ega halb kohtlemine ei jää lõpus heastamata tänu tema täielikule õiglusele ja halastusele. Samal põhjusel vastutame me kõik oma elu, valikute, tegude ja koguni mõtetega tema ees. Kuna ta on meid langemisest lunastanud, on meie elu tegelikult tema oma. Ta on kuulutanud: vaadake, ma olen andnud teile oma evangeeliumi ja see on see evangeelium, mille ma olen teile andnud. Et mina tulin maailma, et teha oma isa tahet, sest minu isa saatis mind. Ja minu isa saatis mind, et mind saaks tõsta üles ristile ja pärast seda, kui mind tõsteti üles ristile, et ma saaksin siis tõmmata kõik inimesed enda juurde, et nii nagu inimesed tõstavad üles minu, just samuti tõstab isa üles inimesed seisma minu ette, et nende üle mõistetaks kohut nende tegude põhjal. Mõelge hetkeks, kui tähtis oli ülestõusmine selleks, et vaidlused Natsareti Jeesuse tõelise identiteedi ning suurte filosoofiliste eluga seotud küsimuste üle lõpuks lahendatud saaksid. Kui Jeesus sõna otseses mõttes üles tõusis, tuleb sellest enesemõistetavalt järeldada, et ta on jumalik. Ühelgi lihtsurelikul endal pole väge pärast surma taas ellu ärgata. Kuna Jeesus tõusis üles, ei saanud ta olla kõigest puussepp, õpetaja, rabi või prohvet. Kuna ta tõusis üles, pidi Jeesus olema Jumal, koguni isa ainusündinud poeg.
Seega, see, mida ta õpetas, on tõde. Jumal ei saa valetada. Seega, tema oli maa looja, nagu ta on öelnud. Seega, on taevas ja põrgu tõelised, nagu ta on õpetanud. Seega on olemas vaimude maailm, mida ta pärast surma külastas. Seega tuleb ta uuesti ja valitseb isiklikult maa peal. Seega toimub viimane kohtumõistmine ja kõik tõusevad üles. Kuna Kristus tõepoolest üles tõusis, on alusetud kõik kahtlused Isa Jumala kõigeväelisuses, kõike teadmise ja heatahtlikkuse kohta, kes maailma lunastuse nimel oma ainusündinud poja andis. Kahtlused elu mõttes ja eesmärgis on põhjendamatud. Jeesus Kristus on õigupoolest ainus nimi või tee, mille kaudu inimkond võib saada päästetud. Kristuse arm on tõeline, võimaldades meelt parandaval patustajal nii andeks kui ka puhtaks saada. Usk on tõepoolest midagi enamat kui ettekujutus või psühholoogiline väljamõeldis. Nagu ta on õpetanud, on olemas ülim ja kõikehõlvam tõde ning erapooletud ja muutamatud kõlblusnormid. Meeleparandus tema seaduse ja käskude igasuguse rikkumise eest on äärmiselt vajalik. Päästja imeteod on ehtsad, nagu ka tema lubadus jüngritele, et nad võivad teha samu ja veel suuremaidki tegusid. Tema preestellus on kahtlemata tõeline vägi, mis juhib evangeeliumi ja hoiab endas kuningriigi saladuste võtit, nimelt Jumala tundmise võtit. Seepärast avaldub selle talitustes jumalikkuse vägi. Kuna Kristus tõepoolest üles tõusis, pole surm meie lõpp ja kui ka meie nahka nülitakse, näeme me ihus Jumalat. President Thomas S. Monson rääkis Robert Blatchfordist, kes 100 aastat tagasi ründas oma raamatus God and My Neighbor jõuliselt üldtunnustatud kristlikke tõekspidamisi, nagu Jumal, Kristus, palve ja surematus. Ta nentis julgelt, ma väidan, et olen tõestanud kõik, mida olen üritanud tõestada, nii täielikult ja osavalt, et ükski kristlane, ükskõik kui suurepärane või võimekas ta ka poleks, ei suuda vastata mu väidetele ega kõigutada mu argumente. Ta ümbritses end kahtluse müüriga. Siis aga juhtus midagi üllatavat. Tema müür varises järsku kokku. Tasapisi hakkas ta tunnetama teed tagasi usu juurde, mida ta oli põlanud ja naeruvääristanud, mis oli põhjustanud sellise põhjaliku muutuse tema maailmavaates. Ta naine suri. Murtud südamega läks ta tuppa, kus lebas kõik, mis naisest surelik oli. Ta vaatas seda nägu, mida ta oli väga armastanud. Toast tulles ütles ta sõbrale, see on tema ja ometi pole ka. Kõik on muutunud. Miski, mis oli varem olemas, on ära võetud. Ta pole enam sama. Mis see võiks küll olla, kui see pole hing, mis on läinud? Kas issand tõepoolest suri ja tõusis jälle üles? Jah. Meie usundi põhialuseks on apostlite ja prohvetite tunnistus Jeesusest Kristusest, et ta suri, maeti maha ja tõusis 3. päeval taas surnust ning läks taevasse ja kõik muu, mis kuulub meie usundi juurde, on ainult lisandid sellele tunnistusele. Kui Jeesuse prohvetlikult kuulutatud sünd oli kätte jõudmas, oli vana ja nefilaste ja laamalaste seas neid, kes uskusid, kui enamik kahtles. Omal ajal saabusid tema sünni tunnustähed, päev ja öö ja veel üks päev ilma pimedaks minemata ja kõik teadsid. Nõnda ka tänapäeval mõned usuvad Kristuse ülestõusmisesse ning paljud kahtlevad või ei usu, kuid mõned teavad. Omal ajal hakkavad kõik nägema ja kõik teadma. Tõepoolest, iga põlv nõtkub ja iga keel tunnistab tema ees. Kuni selle aja saabumiseni usun ma neid paljusid päästja üles tõusmise tunnistajaid, kelle kogemused ja tunnistused on kirjas Uues Testamendis, teiste seas Peetrust ja tema kaaslasi 12 ning kallist puhast Magdala Maarjat.
Ma usun tunnistusi, mis on kirjas Mormoni raamatus, teiste seas Apostel Nefi tunnistus koos nimetamata rahvahulgaga Küllusemaal. Ja ma usun prohvet Joseph Smithi ja Signy Rignali tunnistust, kes pärast paljusid teisi tunnistusi kinnitasid ülevalt selle viimasel evangeeliumi ajajärgul, et ta elab, sest me nägime teda. Tema kõike nägeva pilgu all seisan ka mina tunnistajana, et Natsareti Jeesus on üles tõusnud lunastaja ning tunnistan kõigest, mis järgneb tõsiasjale, et ta on üles tõusnud. Et seesama tunnistus ka teid veenaks ja tröstiks, palvetan ma Jeesuse Kristuse nimel. Aamen.